จ้าสมอนุญาตกรุบจำเรียบสู่จ้านิ่งขย่มชมดีสาวพอนคือจีกรุบมาเรียนถนัดติบุ้นเนอร์สลาทำซากรุบกรองกรองกับปงชนังไข่กับปงชนังจ้าสมสมาคมกรองกรองต่างอคเนียสำหรับกาโจรวมเรียนปีจำไงจมวยเนี่ยครูจ้าตากรองกรองสกสบายชีเต้ให้มีการนักเรียนหลักมาดอนเนี่ยครูได้เรียนเต้ก็จ้าจำได้เนี่ยครูเว้นคือมีการนักเรียนหลักก้อนให้หนึ่งมีสกตุกจีทอมดา จ้าอ่ะคนฉันก่อนแต่งอ่ะคนนี้จ้าโดยสารแต่สถานภาพในจุงงือเขาไปดับประมุ่นเนื้อขนมไปพบโลกโดยจีขนมประเทศกัมพูชีปมตอนมีเพียบสับสนเดือดแล้วโดยฉะนั้นเนี่ยครูเนื้อไต่บรรทออ่ะบังเรียนปีจงไงแต่ต่อคนต่างอ่ะคนนี้นะก่อนนะให้คนต่างอ่ะคนนี้อาจจะรวมเรียนจมูกเนี่ยครูบานตามรอยแยบประปอนซับไซด์โดยจีตัวตัวโตโตกอปีจ้าวิกิทีวีนั่งบันไดสังคมเซ็งเซ็งโดยจีเกี่ยหัตุมปอระบอกกระสวงจ้า ครูแคมโบเดียยูทูบเฟซบุ๊กนั่งประปอนซับไซด์เซ็งเซ็งติดจีรานจ้าเอาคนก้อนมุนเปได้ก้อนมันต่อการเรียนจมูกเนี่ยครูคอมเพล็กซ์เพื่อนำไม้นะก้อนนะก้อนเจอแต่เลี้ยงสำอางได้ไอ้บางชอบชุนจ้าจมูกหนังเจ๊นะปลาอัลกอฮอล์สบู่หรือกระตุกสารจีบิเซ่เนื้อเป็ดก้อนเจนจะกระดาษเปียกคอมเพล็กซ์ขนมกาเป็ดมาคาเปียคลัวนะก้อนนะ เอาคนฉลาดก่อนแต่ก่อนต้องเอาคะแนนบันเตรียมครูให้เรียนเนื้อขนมการเรียนจมูกเนี่ยครูจ้าคอมเพล็กซ์ซ้อมประเดี๋ยวศึกษานะก่อนนะเอาคนฉลาดแต่เอาคะแนนจ้าเอาคนก่อนซ้อมประเดี๋ยวศึกษาในการเตรียมสำหรับเรียนจมูกเนี่ยครูเมียนโดยจีจ้าสิเพอร์โกลพิษสักมาถนัดติบุ้นจ้าคอนเตอร์เมียนกระดาษเปลี่ยนเมียนสเปกกาเตะเมียนบิ๊กมาได้เหมือนโต๊ะนะก่อนนะจ้าเมียนกระดาษชนวนจ้าใดซ้อหรือกบเฟิร์น นั่งซ้ำแปะศึกษาเซ็งเซ็งเตียนก่อนจะดักไมค์ครูในห้าวนะก่อนนะเอาคนฉันก่อนทั้งไงนี่เนี่ยคุณลองยกมาเรียนทำไมมวยเตียนมาบ่งเรียนก่อนจ่าสมก่อนโจรวมเรียนจมูกเนี่ยครูดาวอยากจะตกด่านะก่อนนะจ่าจะมันต้องการเรียนจมูกเนี่ยครูมาก่อนจ่าก่อนไอ้บางมือตุ่มฟอมมือเนี่ยครูบ้านะก่อนนะ จ้าเอาก้อนก้อนสมทุกการจุลมันจมูกเนี่ยครูหมกปีเจี๊ยเพียสางขมายถนัดตีบุญเมเรียนตีปรำใบสันท่านใดประเทศยืนกาสดำจ้ากาสดำจังมวลนักบรรทออเมเรียนทำไมเนี่ยครูสมทุกการรุ่งเรืองเมเรียนจากโกนถ้าตากาสดับไงมุนโกนเรียนอัมพีใบบานเรียนอัมพีไอโกนกาสดับไงมุนมีเห็นเยิ้ง คือจมงือดาไซทำไมเอเอกวันเอ็นวันแม่เด็กก้นจ้ากระกาบเตะหอกก้นมีนกระกาบเตะเตะจ้าเนี่ยครูจำท่าเนี่ยครูมีได้กระกายก้นเทือนะก้นนะสมก้นยกสะเพกกระกาหลังให้ยกขมาได้มาพองหลับใบถั่วกาเตียงจำลาวไอจมูกเนี่ยครู ตะโกนตะอักเนียอ่านกิจการจมูกเนี่ยครูนะก่อนนะจากกายกิจการหนึ่งเตะตาโควิดดับประบุนเชียจมูกฉลองหรือเตะเชียจมูกฉลองก่อนจ้าตาโกนอ่านกาเปียขลุนโกนหนึ่งเนี่ยดัดเตยปีกาฉลองโควิดดับประบุนบานหรือเตะจอรอกวิธีกาเปียไอบานอย่างตัดแปมจมหนดจ้า จังกอนเนี่ยครูสังคมทากรกรต่อขณิบานทัวร์กิจกรรมในห้าวนะก่อนนะจ้าต่อจากน้ำชลอยจมูกเนี่ยครูเตรียมตรวจจมลอยจมูกเนี่ยครูก็จังยังดังรุ่ยห้าวจ้าโควิดดับประบุนเชียจมูกฉลองนะก่อนนะจ้าก็วิดดับประบุนคือเชียจมูกฉลองจ้าไฮกอนอากาเปียคลุนกอนนั่นแหละเตยบานนะก่อนนะจ้าอากาเปียบาน ตามวิธีคณะก้องเตียงจมูกเนี่ยครูเหมอตักเตียงจมูกเนี่ยครูก่อน
chắc này khu đã cắt vô tại mà đón chùm láo ấy COVID đập đầm bốn chia chùm người chlòn con ai bà biết khá nhóm mà đưa cờ dương nè con á chà dương à ca bia khluôn ai nâng nè đợt tới bì ca chlòn COVID đập đầm bốn bàn chà chẳng cho đó ca bia ca bia khluôn ai nâng nè đợt tới bì ca chlòn COVID đập đầm bốn thà ca bia mới nâng mình trâm ta ca bia khluôn ai mình áo chlòn nghe có bần tay nè đợt tới có mình áo chlòn bàn đài nè con á chà chẳng tạm bà thị ấy khá nè trở liên sầm át đáy chìa nợ thầy nhớ con ca liên sầm át đáy cứ chìa chùm lệnh mỗi đáy sống khăn nè chả liên sầm át đáy được bê nạc là chả cao bê kỳ ọ cần đá chả bê kỳ ọ cần đá hai con liên đáy chả nơi bê đáy là mơ thai nệ chùm ngư chả bà sân bà con chọp nông ca mơ thai nệ chùm ngư con trở tái liên sầm át đáy phong là con á chả cao bê pra pra bần tục tực chả bần tục tực bà sân chìa bần tục tực thì hay dương để ở miền này chúng người có biết ăn sao mà này tai bơi sân chỉ còn từ bệnh tục tật sát thì là nãy chẳng nhớ anh đăng than là làm này cả covid đập bùng buồn đau sao mình khi được nhà kê bà này mẹ này có chả chẳng còn trở bị chặn cái pe để pa pop to cho mũi sạn chả sạn chả có ăn thuê con chlon covid đập bùng buồn bàn đáy chẳng pa pop hai con trở liên sầm đại sạn môn cầm lóng chả mi tha môn pe cầm lóng pe nâng cái pe riệp trong mà hà nhàm nè con á môn pe để con nhà mà ha liêng sầm át đáy chà pe để cầm lòng pe lắm để khi riệp chạm mà ha thì liêng sầm át đáy hay cai pe nhám rồi cai pe riệp chạm mà ha có con từ liêng sầm át đáy đáy chà nãy cứ chi vị thi tiếng pram tại này cứ con rock hay con ấy rock ban chuẩn lịch sinh pin này cứ có ban đáy nè con á bình thay chuẩn lịch sinh sinh tiệt à con cho nên con từng học này nè cô cất thang có ba tiếng chậm lao cho mình nè cứ hào vậy nè con á chẳng dương nó bình to cho từ đó mới liền thầm mày chà mới liền thầm mày thà ta mới điền chương thứ ngày này nâng điền âm pi ở vầy ná tam ta điền cho mình nè cứu con chà nè cứu miên rụp hiệp mồi bằng hàng chun con mơ tìm mơ con thà nâng rụp hiệp nâng con khơi ạ khá lá chà miên trá nâng con nó miên đầm nam đam đô nè lỡ tì tăng sẵn thạc đầy xên xên khá nìa mẹ nè con chà mơ rụp hiệp ấy con miên sơ bô thà nam chu chà nâng miên đầm nam xên xên kia chì trái mẹ nè con chà chẳng ba sân chỉ tẹt tông cho mùi nắng ca thưa sài chồng ca chẳng cái ao cho mùi thời cốn ca thưa sài chồng ca cái ao cho mùi thá cạ sĩ cam mày nè chẳng phó đại ban một bị ca thưa sài chồng ca cái ao cho mùi thà phó cạ sĩ cam chẳng thằng ngày nè mê riêng thầm mây được bỏ dưỡng ca sắp nâng riêng âm pì chà phó cạ sĩ cam nữ cam bùi chìa chà à con cốn xong ăn chân đón chương cho mình nè kêu nè con á ca đạp phó cạ sĩ cam nơ cam bùi chìa chẳng con chốt bị cạ sĩ cam hả ấy ca thua sai chấm cá mình chẳng ai con ấy chà chẳng phó ban tật tu bị ca thua sai chấm cá cái ao chúng ta phó cạ sĩ cam chẳng ta phó cạ sĩ cam nơ cam bùi chìa dương miền ở vậy khá tiết bẩn thay tiết cho rùm riêng bẩn to cho mình nè kêu nè con á đau ấy dội chất tục đạn chào con ai bao sập hơi tầm bò tí mà đợi đọc bà nè con á con ai mưa xăm và đá nơi tầm bò tí mà đợi đọc chà hãy khu xong bỏ kê ca chào sân cơm tục sân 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 khâm thang cơm ăn thua ca cài hào ý nắp tiêm tập cho mình cái đồ hào ý con chà con bà đã mơ được phép con á được phép nó cứ bằng hàng chun con mình chẳng tạm giải được phép nít con anh ấy dây tích mắt con thật ta có bằng khơi nhờ vậy khá lá anh ấy dây bị bay là bà má nó con á dây bị nóng má bị tên nóng má con mơ bà đá dây bà đà chà tam ca sẵn kệ được phép con anh ấy dây chia là bà nó con á cô bằng khơi nhờ khá lá nói tâm quan tìm rồi đáp con khơi tiệt cốn cứ con khơi sầm nụ mày nè chà con khơi miền sầm nụ chẳng sầm con cho rùm an một nẹt cừu cốn cho rùm an một nẹt cừu
Tụm bóng tìm rồi đọc nó con á, con an con. Chạm đáp an xong nuôi cho mình nhạc rú. Cho nẹ chlao nâng xong nùa. Chạm nẹ nâng cư xong nói từ lửa câu từng ọc này đó. Chà. Xong nô tìm mùi xô thả ta chôn chết phía tất rù nâng ẻ nà. Chà có mơ rục phía đúng không? Nè con nế. Cư chôn chết phía tất xa xa nâng con nế. Chà xong liệu bằng phụ quát. Nè mạch đá xa đi cốt. Chà. Xong nô tìm bì ta phụ kê bà cọp được bò vầy. Chẳng phụ kê xong nói lửa đẹp nà con. Chà phụ kê xâm đào tờ lỡ chôn chết phía tật. Chẳng xâm nua mình thả ta chôn chết phía tật bà cọp đã bò vầy. Khá là chà vấy khá là hình chân mà bùm mên mình một đồ bò tờ mối nó cứ mình trả nó con á chà. Tiếp bởi ta bà chia chân nơ vi là tùm niếm. Đam đồng nam mà vấy khá là nơ bê tật xa rõ. Chẳng mình đợi tật xa rõ nâng tật đồng làng. Nha tật làng á. Chẳng nơ bê tật xa rõ ta bà chia chân nơ vi là tùm niếm. Đam đồng nam mà vấy khá là. Chà, tiếp bốn, ta cả sẽ có rùa nơi cơ bông riếp đam đồng nam ở vầy khá là. Con chút biết cả sẽ có ai con, nét thơ sài chồng cả. Nó con á, chà. Tiếp bàm, ta đồng nam hộp lại ở vầy khá là đàn nét châu chật. Nét nó cứ xâm đoán từ lửa con, xâm đuôi trong suốt hà, ta đồng nam hộp lại ở vầy khá là đài là con châu chật nhảm. Nó con á, chà. Bàm mùi ta kê do cả xú nâng cả khuê từ lụa nơi ở nà. Mà đoàn tiết, ta kê do cao su nâng cả khuê từ lúc ảy nè. Chà, con sẽ có đam cao su ớt. Bà sân trên mình thọ sẽ có là con thọ bàn khơi tam rụp hiếp, rụp khơi tam rụp hiếp tam tù, rụp hiếp tam sập hư xem xây nè con á. Chà, anh cả khuê, nè cụ có thể con sẽ có là hai ấy chà. Từ lúc nơi ảy nè, từ lúc ảy nè con á. Con tràn, bần tọa bì con bàn ăn xâm nuôi cho mấy nẹ cổ hai, nẹ khô nâng mịt ạ tà bọt mối. Xong con thiêm tọa nâng ca sạp cho mấy nẹ cổ nè con á. Bần tọa bì sạp cho mấy nẹ cổ hai, nẹ cổ nâng ai con cho rùm cháu cho mấy nẹ cổ. Chà. Nâng cầm lòng bê sạp con ai thua ca cắt ra cho bệnh xâm khăn, đại con trời cháu nâng bê bần tạch tiện này. Chà. Con chập đam cho mấy nẹ cổ sạp nè. Chà. Mê riêng tì bàm bấy phò cạ sĩ cam nơ cam bụi chìa. Mơ phân nông thông thê nha rèng sở nọ. Mơ bây là ọ sở cực tư tì. Chôn chiết phịa tạch ruộng mùl mí. Chẳng chấm chi vi trạp đồn tà. Bốc đam sở bốt là ngô sẵn đáy. Phật đó phò là ọ ai cọp chặt đá. Bỏ mô phó tốc sạch ca nà. Chúp chung cửa xa rộm rộng bàm. Bọn bọn rùa nơ viên tùm niêm. Nôm khní bọn priếp bụi đồng nám. Bốt xâm đại đường ngô cặp bạc thân nàm. Từ tam chồng nàm mân áo khliệt. Bước khlạch hùa bê phót rộng đơ. Tôn đầy xò nữ lọc chi chiệt. Kraoi bê tực sọ khóm khmây khmiến. Đâm đâu to tiết mình cần tài. Ai cắt sẽ có nữ phong riêng. Có trớ prong priệp mình bận đói. Kà nà phliêng thlẹ chốt chôm hời. Bỏ chia dương ơi trớ mình nìa. Chúa rốt đọa xung toàn đàm đầy. Mình kết giúp thằng ấy các đại ưu rồi nghỉ. Tua nơi hạt khăn có bú bìa. Mà nụ cực cực nìa bằng tiền ọ. Nếu đọm bọn phân nông phía ấy sàn. Đấy bật chìa miến chi chít bùa. Ai đâm cầu xu bàn lụt lóa. Sao màu tụ rên tay cả khuê. Xâm rắp nôm chân krai bảo tê. Con nập hiếp bị xe lọ lửa kế. Bữa chìa phục hòl bì sọc mẹ. Khơi nhào trâu tay tinh công khàn. Nhi chìa rộ bò cạ sĩ cam.
Stung đọc đam đọc đam chăm cho bán. Tiên dọc phục hòl đọc ai bán. Mà nụ cực phung sạch thàn xem sàn ơi. Chà, mẹ đáy con từng ọc này sắp toàn đấy con. Chị áp bọn con nạp nè con á. Chào con, mà đón tiết nè, sắp này cửu mà đón tiết. Person với con sợi chữ bạc complex nè. Cọt ra chùm nọt để con trời cho nói xâm nuôi chùm mùi nè cửu. Phó cả sĩ cam nơi Campuchia. Mơ phnom thông thê nghe rèn sở nó. Mơ prey là ọ sở cực tư tì. Chôn chiết phía tạch ruộng mùl mì. Chân chấm chi vi trập đồn tà. Bốc đam sở bốt là ngô sân đáy. Đó phó là ọ ai có áp chất đá. Bỏ mô phó tốc sạch cả ná. Chuộc chung cửa xa rôm rộng bàm. Bọn phó rùa nơ viên tùm niêm. Nôm khá nê prong priếp bụi đầm nám. Bốt xanh đại lần ngô cập bạc thân nám. Tư tam chầm nám mình áo khá liệt. Bước lại hùa bê phót rực nơ. Toàn đây xo nơ là bọc chi chít. Cái rõi bê tực xa rõ khóm khá mây khá miết. Đâm đốt to tiết mình cần tài. Ai cả sĩ có nực bụng riêp. Có trâu prong priếp mình bằng đáo. Cá na phliêng thả lẹ chụp chòm hai. Bỏ chia dương ơi trâu mình đi. Chúa rõ đọ stung toàn đàm đầy. Mình kịch dục thang ngay kết đai rồng nghĩa. Tuốt nơi hạt lăng có bụi bìa. Mô nụ cực cực khỉa prăng tiền ọ. Nơi đâm bọn phân nông phía ấy sàn. Đây bật chỉ miễn chi chít kết bùa. Ai đâm cao su bàn lụt lóa. Sao mai tụ rên tay cả khỏe. Xâm rắp nôm chanh krai bật tê. Cô nập phiếp bị xe lọ lửa kế. Bố chìa phục phòl bì sọc máy. Khơi nhau trời tay tinh công khàn. Ní chìa rô bò cả sĩ cam. Stung đọc đọc đam chăm chọc bàn. Tiên dọc phục phòl bắt đoàn ở bán. Mà nụ cực phung sạch thàn xem sàn ơi. Chà. Ở con chân con tặng khăn nê dòng mạch đáy bằng tốp bí sạp nhạc rù an át tập bọt phòl cả sĩ cam nơi Campuchia át tập bọt công nạp nó con nát chùm nôn phì đòn an phì đòn ta con bàn tập tù là khlâm xa thế xâm rạp ca nè chùm lái khlâm xa chói tọ chùm mùi nâng xùm nú á con chà tỏ chập đám thưa ca phiên tọ chùm lái chùm mùi nhạc rù con con chói hai mê nế chà thưa ca phiên tọ chùm lái chùm mùi nhạc rù nó con nát đau ấy sẵn khai mà con này về anh bị tế. Ở con trang con từng ở khả nế chập đàm xâm nụ tìm mùi xa làng vĩnh. Ta chôn chiết phía tách rô nợ ảnh à. Chân chân lông tam ca sắp đạp. Bi đoàn chùm mùi nạ khổ. Chàm chân con cực mỡ. Chân lòi chùm mùi nạ cửu mà tha ta chôn chiết phía tách rô nợ ảnh à con. Chà chồng lòi tiên tọt chùm mùi nạ cửu mà con mỏ. Cô bác cọt ra tục tế. Chà. Cứ rưu nơi đồng bọn cổng riếp nè con á. Chồng lá cứ đồng bọn cổng riếp. Nước có đồng bọn prey phnom. Chà. Đồng bọn cổng riếp đồng bọn prey phnom nè con á. Mày đá con chồng lại trâu mày nè cổ rưu ế. Ai cọt tam nè cổ rưu mở nhỏ cọt trê chồng lại trâu chá lao nè con á. Chà tiếng. Đồng bọn cổng riếp đồng bọn prey phnom. Chứ nó khách nè con. Đồ kì ri, rạc nạ kì ri nè con á. Chà. Xâm nụ tí bí con, ta bộ kê bà cọp bà vầy khá là. Chà, bình tọc bí sát đạp. Con cực bằng tịnh mớ, hay chá lai bà đá mà con. Ta chôn chít phía tay tập bộ kê nâng cư chôn chít phía tay cọp bà cọp bà vầy khá là con. Chà, chôm lao ý, bàn hay nữa con. Cứ đâm xe rớ. Chà, bốt lưng ngô sẵn đầy nè con á. Có bằng tay bọc đầy đàm á. Chà bọc đầy đàm. Ờ cứ chia bật bây ní để to tăng bệnh đồn ta màu nè con á. Chà. Đàm sơ bốt lồng ngô sẵn đại. Ở con xâm nụ tiệt bầy. Ta bà chia chôn nơ viên tùm niệp. Đàm đồng nàm ở vầy khlát nơ bê tật sổ. Chầm láo ấy con. Con kịch bằng tích nó con. Chà, chụp lại chụp mình đã cử mà con mở. Cứ đám. Đám mấy khá con. Đám bốt. Sẵn đáy.
lưng ngớ cặp ba tham tham mấy con tham trụ nó con á chà giật khơi tham nhận cho lắm thà tham tham pet thì mẹ cái nát lại nó cứ post sẵn đai lưng ngớ cặp ba tham trụ nó con á chà xâm nó tị buôn con ta cả sĩ con ru nơi cặp bông riệp đam đồng nam mà vậy khá là chà con cực tị mớ cặp bông riệp đam đồng nam ấy đừng ọc này á. Ta, nick của tân sẽ chim lao trong tất mấy con ta. Cậu nam tân nam ấy khá con, nick bông riêng. Chà, chim lao con. Mi đầm nam chim ca con. Chà, cứ ai mi đầm nam chim ca. Chà, đầm nam xem xanh của bạn ấy con, chà, đội chê ấy kế con. Cảo su nó con á. Đầm nam xem xanh. Chà, cụ đạn chân món á nè. Chà này cụ chân lao cho mấy con tay mà đón. Chà, năm đồng năm xem xét đôi chia cả su. Chà, đôi chia mà rớt. Nó còn nè. Hai năng miên đồng năm xem xét tiết chỉ tràn. Chà. À con xong xong nụ tì pram. Ta đồng năm hô play ở bấy khát đai nẹ cho chật. Nhưng cái chia chùm lao chạy tông mấy con tay mà đón. Ta con cho chật nhằm tầng năm ấy khá. Tầng năm hô play ấy khá không? Cho chật nhằm play chơi ấy. Chà. Con chia lai con ai bàn ớt con ai nhé con cho chật nhầm ấy u ta ho thả con cho chật nhầm nó còn nó u ta ho nó còn á cụ đã áo ấy chà ấy tiếc chà là miền phai chưa xem xanh thiện để con cho chật chà con chan con xâm đô tiệp rầm mồi. Ta kê do cả sư nâng cả khuê từ lụi ai nè. Chà, xin lòng tam ca sạp cho mươi nữa cơ đùm bởi nhớ con. Chầm láo ấy con. Chà, cả sư nâng cả khuê kê xâm rạp nóm chanh tới krai bró. Bró tê nè con nè. Nóm chanh tới krai bró tê. Tỏ. Xâm án châm lao cho mình cửu sàn làm vĩnh. Ta chôn chết phía tách ruột nơi ấy nè. Chà, chôn chết phía tách ruột nơi. Đồng bọn phùng riếp, đồng bọn phây phân ống. Chà, hai đại chế phía xét đưa chế được khai mạnh đồ kỳ rí là tạ nạng kỳ rí nè con á. Chà, xâm nụ bì. Ta bộ kê bà cọp bà bò vậy khá là. Chà, bộ kê mê tha chôn chết phía tách bà cọp bà bò. Đàm sở, bốt là ngô sẵn đại. Chà, bấy. Ta bà chia chân nơi viên tùm niếp đam đầm nằm ở vầy khá nơi bê tực sở. Cho dạy cho lại thà nơi bê tực sở. Bà chia chân nơi viên tùm niếp đam đầm nằm đuổi chìa. Bốt sẵn đáy là ngơ cặp ba thân nằm. Chủ nó con á. Chà. Xâm nốt tiết buồn. Ta cả sĩ có ruột nơi cặp bông riếp đam đầm nằm ở vầy khá. Cả sĩ có ruột nơi cặp bông riếp đam đầm nằm xem xem. Chà. A chìa ở cả sư mà rớt hay đầm nằm xem xem tiết chìa chào nó con á. Anh mới đồng nằm chung ca phong đài. Chờ ạ cún. Pram. Ta đồng nằm hốc lại ở vầy khát đầy nạ cho chật. Chẳng đòi xa nếch chia xùm đúng đã tùng liê xùm rạp con tầng ạ khá nế. Chẳng đòi xa chung lại con tầm mùi. Còn bằng ta ạ con ạ chá lao chung lại bằng xanh tiết tư tam chầm nâng chầm nấu chật ở bỏ cầu ná. Ú tì hoa tha cho chật nhằm phai khá nổ chẳng á. Chà. Chẳng còn ạ chá lao xanh bên đi khu tiệt. Xùm nụ tiệp ràm mùi. Ta kê do cà sư nâng cà khuê từ lụ ải nà. Chà. Chẳng kê do cà sư nâng cà khuê từ lụa rưu pra phí sát thà xâm rắp nôm chanh từ cà rào bà tê. Chân nôm từ lụa nơi cà rào bà tê. Chẳng mạch đá con tầng ạ khá nê, con chào chùm lại bàn trăm trâu tê con. Chà. Bà xin chìa chào lại bàn trâu tê chất sắp phê rối của con chìa khám ý đời lọ đài cư nhận được phụ cây nông ca sạp nó con á. Chà, hai bữa sơn. Bà xin chìa con chào lại bàn tầng ạ con bất chìa khám ý đời ọ chà nà. Chà, ạ con chào con tầng ạ khá nê. Chứ này cũng ảnh bắn to là tiết ba nó còn ná. Hello, bắn to bị ổn. Chà con bàn cho rùm chào chú mùi nợ cừu. Thưa ca bắt tiếng tốt. Dùng bắn to cho tư. À tập bập dương tưởng ọc nha con. Cô
thuộc cáp tiêm toàn là sáng tiết cho mình nhạc rưu nào con ná. Và con mơ môn nhạc rưu nào con ná. Còn mơ mà cái khiến một nhạc rú con ai ăn rồi có sâu và đá đó con. Chà. Xong mới tiền tiết con. Sọt một nhạc rú con. Ăn có bán sâu có bán đó con á. Con mơ mà bắt bị mán con. Bạn sao đà nữa con. Ta con từng ăn nè. Chắp đam ăn cho mình nè kêu tay mà đòn mà con á. Chà, đồng bây thưa cáp tiếng chùm láo ý. Tha ta con xin lại bình một mắt rơi được ạ con. Phao cả sĩ cam nơi cam bụi chìa. Mờ lập nông thông thê nghe rèn sẵn nó. Mờ lập rây là ọ sọ cực tức tì. Chôn chiết phía tách ruột mùn mí. Chân chấm chi vi trạp đồn tà. Con xin lại bình thà mùn mí ạ. Chà ơn á. Lúc nơi chà ơn rồi mô lập đông khí á. Chà, chi vi nó cứ chì vật nó con á. Trạp mới thay dọa đồng rạp tàm. Chà. Bọc đám sâu bột là ngô sẵn đáy. Đó là phó là ai góp chật đà. Chật đá nó cứ chật nè con á. Bỏ mốt phó tốc sạc cà ná. Chụp chung cửa xa rô mà rộng bàm. Bọn phó ôn rút nơ viên tùm niếp. Nôm khá niếp rộng priếp bụi đầm nám. Bột sẵn đáy là ngô cọc bạc thân nám. Từ tam chồng nám minh áo khliệt. Bộ khlách hô phê phót rộng nơ. Toàn đây sao nơ là bọc chi chết. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Ai các sĩ có nơi của bộng riêp có trâu bộng riêp mình bận đời. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Chào các bạn. Chú rõ đọc xung toàn đàm đầy. Mình kết giúp thằng ngày các đại rộng nghĩa. Tôi nơi họt khăn có bộ phía mô nốt cực cực nghĩa bằng tiền ọ. Nơi đông bọn phân nông phía ấy sàn, đầy bật chìa miền chi chít cấp bùa. Ách đâm cao su bàn đụt lóa, sao mau tụ đến tay cả khỏe. Xâm rạp nông chân krai bỏ tê, con nập hiếp bị xe lọ lửa kế. Bởi chi ở phục phó bì sọc mái, con nập hiếp trâu tay tinh cổng khàn. Ní chi rộ bò cạ sẽ cam, stung đọ đọc đàm chăm cho bàn. Tiên dơ phục hòa đoàn ảy bán mô nốt cực phụng sử thàn xem các sàn ơi. Dạ mạch đấy con, thưa các tiêm toàn chùm láo ý. Dạ là bóng tiêm toàn mơ nè khu tịnh mơ. Nè con nè, mơ phân nông thông thề nhìn chẳng cả lại nà đầy kê rung nớ cứ. Chân chi phía tịnh rung nớ đồng bón phân nông thông thề nhìn là con nát phân nông thông thề nhìn chà. Chà chẳng to tiết. Bà cọp đọc bò ấy xin ngươi tí bí cứ nè bốc đam sơ bốt là ngô sẵn đầy nè con nát chê chùm láo ý con. Chà bắn to tiết viên tùm niệp con. Xâm nô tiết bay nơi viên tùm niệp đâm đầm nằm ấy chân con mơ cái này viên tùm niệp mơ. Chà này con ấy. Prong priệp bụi đầm nằm con xóa bụi đầm nằm nó con á. Cọp bụi chà được có bụi đầm nằm đây là ô xâm rạp đàm được chì bôn xâm đáy là ngô cặp bạc thầm nằm con. Chà. Mình ấy tiết nó con xâm nô tiết buồn. Ta ká xa con nơi phong riệp đâm đầm nằm ở vấy khá. Chà cái này phía là bọp con xóa là bọp chi chiết ấy. Đây là bọp, đây là bạp á. Đây là miếng chiết á. Chà. Đây là bên chi chết đâm tầm nắm tức là ỏ. Thành dây chân á con. Chà. Không khám mây khám miết năng cư mê tha. Rút rê ai toàn phêl về lìa. Chà. Mình ai tiết á con. Chân cấp bông riệp. Dường mơ cả sĩ có nơi cấp bông riệp. Dường đăng tập biệt cả sĩ có cứ thua sẻ chống ca mê nế. Hình chân tầm nế chùm láo ấy. Đồng nắm xem xếng mê tha cư. Xâm đáy tờ lơ đồng nắm chống ca. Nó có nát đồng nắm chống ca. Nâng đồng nắm xem xếng tiết chỉ cử su. Mở rệt dây chân á con. Chà.
bần to sầm nua tới tỷ pram chia sầm nua đài nẹt khu bạch chạy sang là bên chia sầm nua đài tu liê tới tam chầm nong chầm nấu chật con con sơ xeo với cậu bạn đài ai tẹt tôn chùm bụi đầm nắm hộp khai nè cậu ná hai tỷ pram mối kì dọc cà su nè cà khuê tà lụa cho con mớ nè cậy ná nè sầm rắp nom chanh tà cà bật tê nè cậu ná cà su sầm mai tụ đến tay cà khuê sầm rắp nom chanh cà bật tê chàng chắc mẹ tha chầm lại bao dân cứ trăm trợ hài nè cậu ná chà miên piện na bị bạ sầm rắp con đài tha mình dồn lấy con chà mà ní đứng lươn rồi ha toàn chất rụt ra chà nhớ sọ bị ấy tiệt con chỉ chia chà phục phá chà phá đây dân tựa bán con chà con là phép xe mực sáng cứ phép sọc sạ bái mẹ này con phép sọc sạ bái tự chạy tự chung chà miên sạp hệ bằng con chà chà à con chàng con tặng áo khăn ấm bánh mánh con áp tiêng chầm lão cho mùi nẹ kru chà ban an cho mùi nẹ kru nè con á à lỡ sốt cho mùi nẹ kru chà nè con á bọt bịa mán con nè rọp chiên mỡ môi pê bay buôn pram pram môi pram pì mẹ nè chắc bọt bịa mán con chà cứ bọt bịa pram pì nè con á tỏ lấy chà bắt đám con chà bọt bịa pram pì tặng áo khăn ấy sân không thả chạy hai hai nâng sốt ban phụ chiên nẹ kru nè con á chà pho ca sĩ cam nơi cam phụ chìa mưa phân nông thông thê nghe rên sở năng mưa rây lo sông cực tư tí chôn chiệt phía tất rung muốn mi chân châm chi vi trắp đôn ta bục nam sở phốt nâng ngô sân đánh đòi phân lo anh cộp chặt đá pro mồn phân tốc sẵn cá na chuộc chung crua xa rôm rô băm bọn ôn ruột nữ viên tùng niếp nôm khní prong priếp bụng đầm nắm bụt xôn đại lưng ngơ có bát nắm từ tam trong nắm mất ai khliết bụi khlát hô bê phọt rô nơ toàn đấy xó nơ là bọc chi chiết cõi bề tức sông không khmây khmít nằm đông to tiết mân cân tài ai căng sẽ có nơ phùng riếp có trớ prong priếp mân bần đáy cả nà phliên thliêng chung chóm hai pro chia dương ơi trớ mân y mân y chủ răng đỏ sung toàn đàm đáy mình kính giúp thằng ngày cả đời rõ nghĩa tu nơi hòn khăn có phụ phê mô nung cực khía prăng tên ân nữ đâm bọn phân nông phiên ấy sáng đầy bệnh chia miên chi chịt buông ai đầm cao su ban lụt loang sao mau tụ rên tai ca khoe sầm rập nom chân cào pro tinh con phep bị sen lo lơ kê bùa chi phục phò bị sọc mai con phep trơ tai tinh công khan đình chi rô bò cạn sẽ cắm xung đón đô đâm chăm cho bán tiền dụng phục phó đo ao ban mà nụ cụm phùm than xem xan ơi à, con chân con tặng ác nế nè khu sâu đã sâu bụi hoài mẹ nè đòi xa ta nè khu sâu ai sẵn không thác con sâu bụi chì nè khu nè con nè chà à, con chân chăng môn nâng môn nâng ở bên trong mẹ đi nè khu mình đồng hạt chun cầu nè chà mình làm hạt chun cầu nè con nè chà chân cho rùa mưa mình là khu mới tha ta này khu nâng mình làm hạt ấy ai con thương được thằng ngày này con tạm ạ bình to cho mời nè kru nè con nè chà tạm ạ mưa làm hạt bằng ốc nha con lầm hát nơi tầm po tí tầm po tí mà rồi đập môi miên nó còn á lầm hát nơi tầm po tí mà rồi đắp nó mà rồi đập môi con mơ môn nẹ cừu ban nó còn á sập hơi cố phía sau khăm ai thân nặng tị buồn nơi tầm po tí mà rồi đắp nó mà rồi đập môi nó còn thank you.
Con ăn chậm nữa con, ở khi nằm hán. Tùm po tim rồi đâm rồi đập môi con. Ta, ăn cho mình nè cứu con. Lâm hán. Có, ta cầm nạp nít này dây âm pìa với. Cầm nạp nít nó cầm nạp nà con. Cứ cầm nạp để con sốt cho mình nè cứu bánh mấy nâng á. Chẳng kịp ra khi ta cầm nạp nì. Cứ cầm nạp để con sốt cho mình nè cứu nâng. Chà. Ta cầm nạp ní nì dây âm pìa với cho chơ rơ châm lời môi xóm sọp. Chà, miên tha châm lời miên tầng ơ mạng con. Rọt cho mình nè cứu con. Mùi pi bầy. Có bánh tay kéo con dọc châm lời trâu tại mùi tì. Nói con á. Chà lệ mùi phá cả sĩ cam nữ tam đồng bòn ní nì. Chà. Lệ pi xâm rớt tê sập hiếp nữ tam đồng bòn ní nì. Chà tì bấy. Rồi biết bà có à chi vẹt cam rồi bỏ chân chiếc dưỡng. Chà, con kết tị mới tham mùi ná chơi chồng nói trăm tới gớm. Từ tam khlâm xa để dưỡng sâu đồng bánh mến. Chồng nóng chương dương âm pi ấy, con mớ là con thử chát á. Tiếng chồng nóng chương chư mùi nâng ạch nơi nè. Chà. Kết tị tới con á. Mùi này tí. Chà, ở con chăn con ta chấp đàm tiêm tập chấm lại cho mình nè cửu. Cầm nạp đi này dây âm pì. Chà, mối pho cả sĩ cam nơi tam đồng bằng liền ní. Pí, xâm rõ tê sập hiếp nơi tam đồng bằng liền ní. Bây rồi biết bà cóp à chi vẹt cam rồi bỏ chân chịt dường. Chấm lại tâm trớ cư chấm lại tí. Chà, chấm lại tí mang con. Chà, cư chấm lại tí mùi nè con á. Chà, tí mùi thì chưa chấm lại tâm trớ. Cho con mình thua bàn trời ấy tầng ngọt nế. Chà sẵn khâm đặt con thua trời nè con á. Ông con bàn to cho làm hạt khó con. Khó cho bạp bị chuôn nơi khăn ông vẹt tì mũi. Nâng vẹt tì pi nây cầm nạp. Chân mình thay làm hạt nế kỳ đọa sẵn dục. Ở tàu vẹt tì mũi vẹt tì pi mà ai con đề nè con á. Chân con thời chăm tha cơ rụp cầm nạp tầng ngọt cư tay. Thì mình ca chuôn khăn ông vẹt. Nâng ca chuôn cho lòng vẹt. Chân cả nạp bàn chập đào dịa khăn mũi. Là chúng mình đã cứu con, bắt to chúng mình đã cứu. Àm sân chăm con thơ nè con á. Chào vẹn tì mùi. Mơ phân ông thông thê ngay rèn sẵn nó. Mơ bây là ổ sọ cực tư tì. Chôn chiết phía tách ruông mùn mì. Chân châm chi vi trạp đồn tà. Chi vi nó cứ chân châm chi vượt, ok. Chi vi cứ chi vượt nè con á. Vẹn tì bì. Bọc đam sơ bốt là ngô sẵn đáy. Bắt đo phá là ổ ai cóp chật đà. Bỏ mốt phá tốc sạch cà ná. Chụp chung cử xa rôm rộ bàm. Chà là con A này khôn anh. Hay con kết tầng ọc này mở. Tha ta bịa ná chôn cho mùi bịa nà. Khăn nông vẹn tì mùi. Chà khăn nông vẹn á. Hay chá lòng vẹn tiệt chà. Đó, này khu chôn con. Bây này tì. Con dọc mặt đáy cưu phì kram bịa tay mặt đó mà con. Út ta hoa tha bịa sẵn nọ. Chà chắc bịa sẵn nọ chôn đừng bịa ấy con. Chà sẵn nọ. Chôn đừng bịa ấy con. Con ái cưu chắc á. Pra khăn mặt đáy cưu nè con á. Chúng mình đang bị ẩy. Mơ phân ông thông thế ngay rèn sẵn nọ. Mơ bây là ổ sẵn nọ. Thôi nhé. Sẵn nọ chú nâng bị thả sẵn nọ. Còn pra khám ở đây nông ca cụ. Chà. Nên này khu con đã bằng hành cùng rủ con mùi. Ta chập đáng thơ pra mẹ tì con. Chà, ở con chăn con tình ở khả ní á. Ta bắn to, bắt tiêm tốt chụp lại cho bùi nạc cừu nè con á. Ta, tôi chụp mấy nạc cừu. Sron nò, chứ nào càng là chấp mắt nạc cừu cùng chơi tay mặt đoàn tớ. Chụp mấy nạc bị thả sron. Tại con mấy con tam nạc cừu của bạn ai nè con á. Con khoảng là cừu khổng bị màu. Chà, chuồn. Sron nò, chuồn chụp mấy nạc sron. Chà, chuồn khăn vẹn nè con á. Bắn to tiết con. Bịa. Tư tì. Tư tì, con cần mới chôn cho mình đừng ấy khá lá. Chôn đừng bị ấy con. Chà, tư tì cứ chôn cho mình đừng bị á. Chà, mình ấy khá con. Cứ chi vì nè con á, chôn đừng bị chi vì. Chà, chôn đừng bị thế con. Chôn đừng bị thầm mì nè con á. Chà, mũ mì. Mũ mì, mì mình rờ nè con á.
Sro nó chua nâng bịa sro. Tư tì chua nâng bịa mù mì nâng bịa chi vì. Nâng còn á. Bà bà nâng kì áo chung mùa thà chuôn khnông vẹ. Bọt bịa bàm bì. Đôi khăn nìa đi khu bà to tay mà đón. Săn đái chua nâng ấy con. Ai. Chà chua nâng vẹ nó con. Tạm đàn cho mùi nạ kru con. Ôi chú bà nà. Đàm bấy khai thì chia con sơ đai phủ cài nó con. Săn đái chuôn cho mùi nâng bịa thà ai. Chà cho con mơ to mà tiên. Chất đà. Chuôn nâng ấy con chất đá. Chất đá chuôn cho môi nâng bịa thả. Crua xa nè con á. Đà cho môi nâng xá. Hai chuôn cho môi nâng bịa thăm nà. Chà. Chân con mơ chùm nạp chuôn ấy con á. Con chè chăm bị chùm nạp chuôn vẹt tì mùi á. Vẹt tì bì vẹt tì bây bà to là hô. Tà đòi vẹt trong cao cư nông vẹt. Chuôn đôi khi tà đà là tặng ờ. Con thấy chăm á con á. Các bạn chấp áp cầm nạp hình chân ấy. Chà. Con chăm đang mà là bác ở chấp áp lọc mà nè. Thập chiêng tì bàm bì này. Khlia tì mùi chôn cho mùi nâng ấy con. Chiêng tì bốn này khlia tì bì. Chắc nó con á. Con chăm á. Cái nào con chăm là biếp chôn không vẹn. Tì mùi cứ vẹn tì bì tì bây uốn bây tặng ờ. À lấy chấp đam chlong vẹn vỉnh. Chôn chlong vẹn. Con mơ mới thập biện á chôn được biện á. Đào vẹn tì mùi mà vẹn tì bì. Biện á chôn biện á con cất tì mơ con. Con hổ mơ bịa khơi nữa con. Cha cứ bịa. Đôn tà. Chua nâng ấy con. Chua nâng chua nâng chật đà này đá. Chà. Chua nâng cứu củ. Người ta chá lông bì xì nhà khăn mối. Mộc xì nhà khăn mối tiện nè con á. Áo chú mùi thả ca chong chá lông. Ờ ca chua nâng chá lông. Chá lông vẹn nè con. Cứ ca chua nâng chá lông vẹn. Ta xong ăn cho mình nè cơ rú. Sở nó chuôn cho mình nâng bịa sở. Tư tì chuôn nâng bịa mù mì nâng bịa chi vì. Chuôn không vẹn tì mùi. Chà bịa đôn tà nâng vẹn tì mùi. Chuôn cho mình nâng bịa chật đá nâng không vẹn tì bì nâng con á. Không ăn này dưới bịa chương này không ai. Chà bịa sẵn đáy chuôn cho mình nâng bịa thà ai. Chà bịa chật đá chuôn cho mình nâng bịa thà. Na nâng bịa thà cửa xà. Chầm nọc chú nó cứ tà đai thế nào con á. Bước đứa cái nhìn chẳng. Con chăm ta. Chê chấp ba ta khăn ông vẹn tì mũi. Hai nâng ạ cả lấy chlông vẹn mũi tiết máu. Cứ con bước đứa cái nhìn tầng ơ. Tôi là bà cao cao nè con á. Chà con chan con tầng ơ cái nì á. Chà. Chẳng thằng ngày ní. Mê điên dương ông pí. Ông pí ấy con. Ông pí ca sạp phó cạ sẽ cam nơi cam phụ chía. Tầm bò tìm mà rồi đọp nâng rồi đọp mũi chọp hai nè con á. Chà, hai nè khu sân khâm tha con có nâng ai bần tọa bị sạp hai, cho rùm an, cho rùm sâu hai nâng ai dô chấp mát tha tao và đề cảm chìa dương biên phò cả sĩ cảm ấy khá là. Con đấng á con ế. Chà, hai con ai nhị tiên nằm bì rương ra nâng prạp mật phép ba này con. Prạp ba mạng ba này. Con ai dưới ban tha chôn chê phê tách ở nơi nè. Con ai ba này. Chà, hai bà cọp bà ơi, vì tổng niệp cái đam ấy khá là. Phùng riêp đam ấy khá là. Nà con á. Chà. À, con chan con chăng mơ nó bánh chọc này riêng nè khu miến cái cáp thì hãy con thơ mối. Xong cho rùm thơ tặng ạ con. Chà. Còn ăn một nẻ cừu mà còn ăn một nẻ cừu nè con á. Tỏ, cho rùm ăn cho một nẻ cừu mà tịnh mà con. Cách ca nợp tè, cho con tay anh cùng nạc bọc bịa bàm pi, áo bàn pi là bà, ông pi đầm nằm sờ. Đói sao mà dựng ba đi đầm pi, phò cả sĩ cam mẹ nế chân cả sĩ cam biên trở nè. Chà cả sĩ cam vừa ca thua xài chùm ca miên tăng phí sơ nâng đồng nằm chùm ca xe xe. Chân nè khu bao tù liếc mối, bao tù liếc hơi chất mối con tay ẩm phí đồng nằm sơ. Chân con chân dễ ẩm phí bê và liếc này ca đam sơ của ba nè dễ ẩm phí. Dễ tất ai để tẹo tông với sơ á. Chà hãy bỏ biệt làm phí tay ở bàn phí là bà. Nà con á. Hai đồng bây ai căn tới chấp mát nè cửu miên chùm nạp chun chun con.
chấm nắp chuôn tặng ác ni con mơ nó con ná câu tiên mở được khi nào có chấm nắp chuôn bảo biệt làm pì nấy chiêng tì bầm pì chuôn chấm môi nắng chiêng tì buồn chà chiêng tì bầm pì nấy con ấy từ tì chuôn chấm môi nắng ấy chập chiêng tì bầm pì hai chuôn một chiêng tì buồn nè con nắp đôi khi nào có chà hai chlòng vẹ chà nấy chiêng tì bầm pì ta nấy chuôn chấm môi nắng đà nấy chà nấy chlòng vẹ nát mình thấy chlòng pì sinh nhà khăn môi tờ sinh nhà khăn môi tiệt chà nấy con ấy mày đã từng ăn khi nấy ba này con chắc ba từng ăn khi nấy con nó phải để con tan con ai prai chầm nạp chuôn chắc má con nặng lấy môi pi bay buồn phải ăn bằng môi bằng pi chắc má hết con ai sẽ bị khổ mắt đập bay dục bị chuôn nè cái này nè ai chuôn môi trăng nè con á chả ai chuôn khi nấy chả bị sâu xong lấy đam mê lấy sờ điên khi nấy ai vô mặc ba nè con á à con chăn con từng ăn khné ta muốn bên mình chọn mày riêng này cụ cất thang ngày nâng dược ban sâu cũng nạp ít chăn mình tên và hai chị anh biên là à rắm tha nơi họ mình thích em này ta muốn mình chọn mày riêng linh là bay mười mình này cụ ta còn anh ngược chờ tiền máu nó con á chà ngày muốn cứ dân ban lên đồng bài anh cắt chồng kè mày nè chà tiệt bay cắt chồng kè chà lỡ nè cụ bằng hai chun con ông pi ca tiệt bay cầm chơi bên mà đòn con squa cầm chơi từng ăn khné chà nếu bây giờ chẳng có mai rừng mơ còn biên bởi thị bọn ổng tốt rồi có bởi thị bọn niên lý này sầm khăn bằng cầm chơi nha mẹ nế chà ở lỡ mơ nè khổ tha ta tiếp đây cầm chơi nâng cái thơ mấy khá là chà chà phát đào nó còn á mơ nè khổ sân á hãy ngợp cho làng hay mơ nè khổ sân chà môi bí bầy bừng môi bí bầy bừng môi bí bầy bừng thông dừng kê ná mày đã con ta ngợp cho làng hay thơ cho mày nè khổ ta nè cứ rọc chún môi pí bầy bừng môi pí bầy bừng môi pí bầy bừng à con chăn con thưa con anh chà à con chăn là con nát chẳng bị dân chọc hai con chà con plus do cái ca phải ra từ thưa bạn group khnì cái ca đã riêng ở pi chấm ngay chúng mình đã cứ vô từ thưa à bạn group khnì là con nát thở thưa luôn chỉ sợ là ò chà hai thưa con chỉ con là ò cứ con thở chui thưa cái cà te nó con á chui thưa cái cà nó te đôi chỉ ở đầm bay điện cha nó con á một chân ta về đầm bay cùng ai cho ta tại nó khla chứ khai phơi cái gì xem xén chà chân nó về ba mẹ quạt nỡ con ai cho ta chui quạt bàn nó con á chà bảo khỏi ai chủ te ai bàn nó mẹ này con hai nâng công plus khi nông ca thơ cạch cá đai nè cừu lục cừu câu đại thơ nơi sơ la hiền nó chà miên cả đặt cạch cá còn bàn đặt tu hai nơi con nè cừu cạch tha con bàn thơ hai nơi pe cả lòng mau nè xong bàn to ca thơ cả đặt cạch cá chum môi lục cừu nè cừu bàn tục thẹn nơi tam sơ la bà con riêng riêng khlu nè con nè chà hai công plus môi tiệt nấu cứ trơ thơ à nào mày chà ca sầm ạt khuôn pran mình trăm tờ liêng sầm ạt đai cứ khuôn pran chưa ngụy tật đau sầm bụi sa cặp cả chọi clay clay nè con nè chà អកូនច្រើនទាំងអស់គ្នាសម្រាប់ការចូលរួមរៀនជាមួយអ្នកគ្រូនាថ្ងៃនេះចាជូនពរកូនទាំងអស់គ្នានិងក្រុមគ្រួសារមានសុខភាពល្អណាកូនណាហើយកូនទាំងអស់គ្នាខ្លាចតែជាក្មេងឆ្លាតទាំងអស់គ្នាអកូនច្រើនកូនជម្រាបលា